Dírí rang trí cethir go mar tá sibh seo Gaeilge don luúin. Nes inniu táid ag fólam faoi bríothra. An ceimhne le daine be go bríothra nó bríothar? Muid gite bag obair ar seo tamafad óhan. Is bríothra éiad rudaí a dhéanamid. So má dearm tá mé ag ihe seaclaid. Go bríothar san Abert sin. An bríothar é seaclaid, an diglann seaclaid a dhéanú. Cén chuid san Abert a dhéanamid? Mai sibh ihe ag ihe sin an rud a táid a dhéanú, táid ag ihe. Sin an bríothar san Abert sin. Go faoi má dearm tá mé ag léim ar má labba. Go an bríothar san Abert sin. An diglann labba fé mar bhríothar. An sin rud gur féidir lena dhéanú an diglann labba. Ní higlann sin a dhéanú, níl céalar bíle sin, so ní bríothar é labba. Nes an Abert a ort mé na tá mé ag léim ar má labba. Go an rud a táid ag deanú. Mai sibh ag léim sin an rud a táid a dhéanú, ag léim, so sin an bríothar san Abert. Tá cóidhhaid rudaí a dhéanamid ahan lá. Costal le ag siúil, sin rud a dhéanamid, so is bríothar é sin. Ag ihe, ag á, ag geire, ag léo, go eile an digla smúine ar rud ar bí eile. Ok, so inniu táid ag obair ar bríothra agus an rud a bhhailm go ndeana sibh ná bhhailm go nimriú sibh cluthe Dear Simon le duine éigean nó beidir coppla duine sa teach. Agus cé sibh bríothra a úsáid. Cé sibh trórtha a thuirt do daoine agus ag úsáid bríothra difriúla, costal le chump de heart. Go an bríothar san Abert sin, go an rud atá tú ag deanú? Mai sibh chump-daí, tá sibh ag chump-daí, so sin an bríothar. Má dearann sibh craig do hón, go an bríothar san Abert sin. Go an rud atá tú ag deanú? Mai sibh craig, tá sibh ag craig do hón. So ag leh sugraí cluthe Dear Simon, nó ag leh sugraí cluthe charades, cé sibh ligean scóil sibh a dhéanú rud éigean agus cé daoine eile tuas a dhéanú ar go atá sibh a dhéanú. Deanamid sampla. Go tá ag deanú? Mai sibh tá ag ihe. Nes go faoi má dhéanam seo. Go rimé. Mai sibh fé mé a colú. Cé sibh cluir Dear Simon nó charades a dhéanú an leis.